Rozdział drugi. Dzień był bardzo cudny, prawdziwie latowy. Może szła dziesiąta rano, bo już słońce wisiało w pół drogi między wschodem a południem i wynosiło się coraz bardziej palące, Kielipieckie dzwony, ile ich jeno było, zadzwoniły rozgłośnie i ze wszystkiej mocy. A ten co go to przezywali Pietrem... Huczał najgłośniej i śpiewał całym gardzielem, jak kiedy to chłop z na napity drogą idzie, kolebie się ze strony na stronę i zawodzący całemu światu radoście swoje grubachnym głosem powiada. Zaś drugi, nieco pomniejszy, o którym Jambroż rozpowiadał, że go ochrzcili na Pawła, wydzierał się też nie ciszej, a jeno żarliwiej wtorował. Wysoką nutę brał, przeciągał górnia, czystym głosem zawodził i kiedy się zapamiętał, tak dzwonił, jakoby ta dziewka po niektóra, ją rozeprze kochanie, albo ten dzień zwiesnąły, że w pola leci, skroś zbóż się przebiera i śpiewa ze wszystkiego serca wiatrom, polom niebu jasnemu i swojej duszy weselnej. A na trzeciego, sygnaturka jako ten ptaszek świergoliła, na darmo chcąc tamte prześpiewać. Nie mogła jednak, choć a się kającym prędkim głosem, kiedy te dziecińskie sprzeciwy. Że już dzwoniły czyniąc galantą kapelę, bo to i bas pobekiwał, i zawodziły skrzypice, i ten bębenek z brzękadłami drygał wesoło, i rznęły wraz od ucha uroczyście, a rozgłośnie. Na odpust ci one tak radośnie zwoływały, boć to był dzień świętego Piotra i Pawła zawdy w lipcach uroczyście obchodzony. A czas się też był zrobił wybrany. Cichy i wielce słoneczny na galantą spiekę się miało. Ale mimo to już od samego świtania na placu przed kościołem handlarze zaczęli stawiać budy przeróżne, a kramy a stoły płóciennymi dachami nakryte. Zaś skoro dzwony zabimbały, skoro ich głos radosny rozlał się po świecie, to i pokrótce na wyschniętych drogach i w tumanach kurzawy jęły coraz częściej trukotać wozy. A i piesi też gęsto ciągnęli, że jak jeno było sięgnąć okiem na wszystkie strony po drogach, ścieżkami, na miedzach, czerwieniły się kobiece przyodziewy i bielały rozwiane kapoty. Ciągnęli rzędami, podobnie kiej te gęsi, mieniąc się jeno w upale i wśród zbóż zielonych. Słońce niesło się wyżej, a wyżej płynęło kiej ptak złocisty po modrym, czystym niebie, Jarząc się coraz bardziej i nagrzewając tak szczodrze, że już powietrze trzęsło się nad polami. Jeszcze ta niekiej odłąk chłód luby powiał i zakolebał bielejącymi żytami, jeszcze i owsy zachrzęściły cichutko i potrzęsły się młode przeniczne kłosy, zaś rozkwitłe lny spłynęły rozniebieszczoną strugą kiej wody, ale już zwolna grążyło się wszystko w słonecznym wrzątku i cichości. Ej, radosny ci to był dzień i prawdziwie odpustowy. Dzwony bimbały długo i te głosy jękliwe leciały we świat tak rozgłośnie, aż chwiały się źdźbła, aż płoszyły się ptaki, ale spiżowe serca biły wciąż, biły miarowo, mocno i górnie, wynosząc się ku słońcu tą przejmującą pieśnią i wołaniem. Zmiłuj się, zmiłuj, zmiłuj. Matko Przenajświętsza, Matko, Matko, i ja proszę, i ja, i ja, i ja, śpiewały serdecznie, obwołując zarazem uroczyste święto. Jakoś i czuło się w powietrzu święty dzień odpustowy. Święto było po chatach przystrojonych zielenią, w dalach przebłyskujących kieby zapalonymi świecami, w radosnych głosach i w tym coś, czego nie wypowiedzieć a co się unosiło nad polami, rozpierając serca lubą cichością i weselem. A naród śpieszył tłumnie na owe święto i walił ze wszystkich stron. Kłęby kurzawy toczyły się nieustannie nad wszystkimi drogami. Turkotały wozy, rżały konie, leciały głosy przeróżne, wiązały się głośne rozmowy, czasem ktoś ich wychylał się z półkoszków i krzyczał do pieszych, gdzie znów śpieszył zapóźniony dziad, jękliwie przyśpiewując, a po wozach niektórych szeptano pacierze, pozierając dokoła z niemym podziwem, gdyż ziemia stojała przystrojona, kieby na te gody weselne, cała we kwiatach i zieleni, i cała w ptasich śpiewaniach, w chrzęstach zbóż i brzęku pszczuła, taka cudna, nieobjęta, weselna i przenajświętsza w onej mocy żywiącej, jakże piersi zapierało. Drzewa po miedzach stojały, kiedy na stróży zapatrzone w słońce, a dołem, jak okiem sięgnąć, leżały pola zielone, szumiące jak wody wzburzone, jak wody przelewały się niekiedy ze strony na stronę, bijąc o wszystkie drogi, miedze i rowy, co migotały, kiedy te wstęgi kwietne szczodrze przeplecione puszystą bielą, żółtością i fioletem. Kwitnęły już bowiem owe ostróżki przeróżne, Kwitnęły powoje patrzące z żytnich gąszczów przytajonych, pachnącymi oczami kwitnęły modraki, miejscami kajździebko wymiękło tak gęsto, jakby tam niebo się kładło, kwitnęły wyczki całymi kępami, a one jaskry, a mlecze, a krwawe osty, a ognichy i koniczyny, a stokrotki, a rumianki dzikie, a tysiąc inszych, o których jeno sam Jezus pamięta, boć jemu tylko kwitną i tak pachną, że prosto... Czat bił od pulki w kościele, gdy jego mość okaza sakramenta. Ten i ów pociągał nosem z lubością, a konia batem okładał i pośpieszał, gdyż słońce prażyło coraz ogniściej, jaże śpik morzył, że już nie jeden zrodze kiwał. To i pokrótce lipce napełniły się narodem powręby. Jechali bowiem i jechali bez przestanku. Że już wszędy na drogach, dokoła stawu, pod płotami, w podwórzach i kajeno było można zachwycić nieco cienia, ustawiły się wozy i wyprzęgano konie, bo na placu przed kościołem była już taka gęstwa i tak wóz stoi o przywozie, że ledwie się przecisnął. Lipce prosto ginęły w tej nawale ludzi, wozów i koni. Rwetes też był coraz większy. Gwary i krzyki podnosiły się nad całą wsią. Naród szumiał kiej bór rozkolebany. Kobiety obsiadały staw, moczyć nogi, wzuwać trzewiki, a ogarniać się przystojnie do kościoła. Chłopi rajcowali kupami, zmawiając się ze sąsiady, zaś dziewuchy i chłopaki cisnęły się łakomie do kramów i but, a głównie do katarynki grającej, na której jakiś zwierz zamorski, czerwono przystrojony i spyska podobny do starego miemca czynił takie pocieszne skoki, a figle, ja się za boki brali ze śmiechu. Katarynka przygrywała za wzięcie i na taką nutę, ja że niejednemu kulasy drgały, a jakby do wtoru i dziady, usadowieni we dwa rzędy, od kruchty do placu, jeły wyciągać swoje pieśni proszalne, zaś w samych wrotniach cmentarza siedział ślepy, tłusty dziad co go to zawdy pies prowadził i śpiewał najżarliwiej i najcieniej wyciągał. Ale skoro jeno zasygnowali na sumę, naród porzucił zabawy i kiej wezbrany potok lunął do kościoła i tak go napchał, że żebra trzeszczały. A cięgiem jeszcze przybywali nowi, ginietąc się, a nawet swarząc, ale większość musiała ostać na dworze, tuląc się pod mury i drzewa. Przyjechało też paru księży z drugich parafii. Zasiedli zaraz w konfesjonałach pod drzewami słuchać spowiedzi, nie bacząc zgoła na tłok ni na spiekę. A wiatr był całkiem ustał i gorąc, podnosił się już nie do wytrzymania. Żywy ogień lał się prosto na głowy, ale naród cierpliwie gniótł się przy konfesjonałach i roił po smentarzu, nadarmo wyszukując cienia lub jakiej bądź osłony. Proboszcz był właśnie wychodził ze mszą kiedy dopiero Hanka z Józką nadeszły, ale że nie sposób się było docisnąć choćby nawet do drzwi kościelnych, to stanęły na szczerym słońcu pod parkanem, rozglądając się w ciżbie, a pochwalonym witając znajomków. Zaraz też huknęły organy i zaczęła się suma. Przyklękli wszyscy, poprzesiadali, a jeli się żarliwie pacierzy. Rychtyki południe stanęło. Słońce zawisło prosto nad głowami, lejąc warem straszliwym, i wszystko jakby pomdlało z onej spieki, że ni liść nie zadrgał, ni ptak przeleciał, ni jaki bądź głos powiał z pól. Niebo wisiało w martwej, cichości kiej ta szklana tafla rozpalona do białego, a roztrzęsione niby wrzątek powietrze ślepiło, wyżerając oczy. Parzyła ziemia, parzyły rozgrzane mury, że klęczeli bez ruchu, ledwie już zipiąc i jakby się zwolna gotując w tym ukropie słonecznym. Naród się modlił w głębokiej cichości. Kto na książce, kto na różańcu, a kto jeno tym szczerym słowem Boga chwalił i wzdychem serdecznym. Uroczyste głosy organów lały się brzękliwym, rozmodlonym pacierzem, a niekiedy śpiew buchał od ołtarza. Czasem zajazgotały dzwonki, a czasem zahuczał grubachny głos organisty. Zaś potem ciągnęły się długie, jakby oniemiałe z żaru chwile i dymy kadzideł płynęły przez wywarte drzwi kościoła, oprzędzając w niebieskawą i wonną mgłę pochylone głowy klęczących. Szmer Pacierzów rozdzwaniał się nikłym i sypkim chrzęstem w rozbielałej ciszy gorącego przypołudnia, i grały w słońcu barwiste chusty, kapoty i wełniaki, że cały cmentarz widział się, kiedy przytrząśnięty kwiatami, co się chyliły kornie w onej świętej godzinie przed Panem, jakoby utajonym w tym słońcu rozgrzałem i we wszystkiej cichości świata. Że tylko niekiedy, co tam ktoś grzbiet prostował, rozwodził ręce i wzdychał głęboko, to gdzieś ich zapłakało dziecko albo kwik koński roznosił się od wozów. Nawet dziady pocichły, tyle jeno, co po niektóry przez śpig wyrywał się niekiej z głośniejszym zdrowaś i o wspomożenie zaskamlał. A upał jeszcze się wzmagał i tak prażył ja, pola i sady zalane pożogą rozżarzyły się, kiej ogień migocąc białawymi płomieniami. Cichość była coraz senniejsza, że już nie jeden zachrapał na dobre, nie jeden kiwał się klęczący, zaś drudzy. Wychodzili się rzeźwić, gdyż raz po raz skrzypiały kajś studzienne żurawie. Dopiero w czas procesji, kiedy kościół zatrząsł się od śpiewań, kiedy jeły walić chorągwie, a za nimi wychodził ksiądz pod czerwonym baldachem z monstrancją w rękach, prowadzony przez samych dziedziców, naród przecknął i ruszył wraz z procesją. Zadzwoniły dzwony, śpiew buchnął ze wszystkich gardzieli i bił jarze kajś ku słońcu. Mocny, ogromny, serdeczny, a procesja opływała zwolna białe, rozpalone mury kościoła, jej ta rzeka wezbrana. Czerwony baldach płynął na cały w dymach kadzielnych, że jeno chwilami błyskała złota monstrancja. Migotały rzędy świateł, rozwinięte chorągwie, niby ptactwo łopotało nad mrowiem głów. Chwiały się obrazy przystrojone w tiule, a wstęgi biły radośnie dzwony i grzmiały organy, a naród śpiewał z uniesieniem. Całym sercem i wszystką duszą tęskliwą wynosił się Kajś, jarze w niebiosy, jarze ku temu słońcu przenajświętszemu. Zaś po procesji, kiej znowu wzięli odprawiać bożeństwo i kiedy znowu głosy organów zachuczały przejmująco, na cmentarzu zrobiło się cicho jak prudzi. Ale już nikt nie drzemał. Wzmogły się jeno szepty pacierzów. Rozgłośniały wzdychy, dziady już pobrzękiwały w miseczki, a tu i owdzie jeli z cicha pogwarzać. Dziedzice powyłazili z kościoła, na darmo szukając cienia i kajby przysiąść. Dopiero jambroż wygnał ludzi spod jakiegoś drzewa i naznosił im stołków, że siedli, poredzając między sobą. Był i ten z woli, ale nie usiedział w miejscu, a jeno cięgiem się kręcił po cmentarzu i co dojrzał znajomego Lipczaka, przystawał do niego i przyjacielsko zagadywał, że nawet Hankę zobaczył i zaraz się do niej przecisnął. Wrócił to już wasz? Ale zaś by ta wrócił, a podobno jeździliście po niego. Juści, zarnopojcowym zarno po ojcowym pochowku pojechałam, ale powiedzieli w urzędzie, co go puszczą dopiero za tydzień, to niby we środę. Jakże tam z kaucją zapłacicie? Dyć tam o to już Rocho zabiega, wyrzekła ostrożnie. Jeśli nie macie pieniędzy, to ja za antka poręczę. Bóg zapłać! Schyliła mu się do nóg. Może Rocho jakoś se poradzi, a jakby nie, to musi się szukać inszego sposobu. Pamiętajcie, że jak będzie potrzeba, poręczę za niego. Poszedł dalej do Jagusi, siedzącej w podle pod murem, wraz z matką i wielce zamodlonej, ale nie znalazłszy sposobnego słowa, to Jeno prześmiechnął się do niej i zawrócił do swoich. Poleciała za nim oczami, pilnie przepatrując dziedziczki, tak wystrojone, a ja, że dziw brał, a takie bieluśkie na gębie i takie wcięte w pasie, że Jezus. Pachniało też od nich, kiedyś z tego trybularza. Chłodziły się czymś, co się widziało niby te rozczapierzone ogony indycze. Paru młodych dziedziców zaglądało im w oczy i tak się coś ich śmiali, a że ludzie się tym niemało gorszyli. Naraz kajś w końcu wsi jakby na moście przy młynie zaturkotały ostrowozy i kłęby kurzawy wzbiły się ponad drzewa. – Jakieś spóźnione – szepnął Pietrek do Hanki. – Świece i uchy będą gasili – dorzucił ktośik, a drudzy jeli przechylać przez mur ogrodzenia i ciekawie zazierać na drogi obiegające staw. A pokrótce wśród wrzaskliwych jazgotów i naszczekiwań ukazał się cały rząd ogromnych bryk, nakrytych białymi budami. To Niemcy, Niemcy, z podlesia, wykrzyknął ktoś. Jakoś i prawda to była. Jechali w kilkanaście bryk, zaprzężonych w tęgie konie. Pod płóciennymi budami widniał wszelki sprzęt domowy i siedziały kobiety i dzieci, zaś rude, opasłe mięmce z fajami w zębach szły pieszo. Wielkie psy leciały po bok, szczerząc niekiedy kły i odszczekując lipieckim, które raz wraz z za zajadle docierały. Naród rzucił się patrzeć na nich, a wielu przełaziło ogrodzenie i leciało spojrzeć z bliska. Niemce przejeżdżały stępa. Ledwie się przeciskając przez gęstwę wozów i koni. Ale żaden nawet przed kościołem nie zdjął kaszkietu nikogo pozdrowił. Jeno oczy im się jarzyły i brody trzęsły jakby ze złości. Poglądali w naród hardo, kiej te zbuje. Pludraki, ścierwe, kobyle syny, Świeńskie podogonia, sobacze pociotki, Posypały się wyzwiska, kiej kamienie. A co, na czyjem stanęło miemce? krzyknął ku nim Mateusz. Kto kogo przeparł? Strach wam chłopskiej pięści, co? Poczekajta, dzisiaj odpust, zabawimy się w kaczmie. Nie odzywali się, zacinając jeno konie i wielce śpiesząc. Wolniej, pludry, bo portki pogubita! Jakiś chłopak śmignął na nich kamieniem. A drugie też jeły cegły rywać, bych przywtórzyć, ale w porę ich przytrzymali. Daj ta spokój, chłopaki, niech odejdzie ta zaraza. A żeby was mur nie ominął psy heretyckie. A któraś z lipieckich wyciągnęła pięście i zakrzyczała za nimi, by ich was wytracili, co do jednego, kiej psy wściekłe. Przejechali wreszcie, ginąc na topolowej, że jedno z cieniów i kurzawy szły, słabnące naszczekiwania i turkoty wozów. Wtedy taka radość rozparła Lipczaków, co już nie sposób było się komu brać do pacierzów, bo jeno kupili się coraz gęściej kole dziedzica. A on rad temu wielce pogadywał wesoło, częstował tabako i w końcu rzekł przypochlebnie. Ten goście podkurzyli cały rój się wyniósł. A bo im nasze kożuchy śmierdziały, zaśmiał się któryś. A Grzela, wójtowy brat, wyrzekł niby to z frasobliwością. — Za delikatny naród na chłopskich sąsiadów, bo niech jeno, któren wziął przez łeb, to zaraz na ziem leciał. — Pobił się to, kto z nimi? — pytał rozciekawiony dziedzic. — Zaś by ta pobił. Mateusz ta jednego tknął, że mu nie odrzekł na pochwalony, to zaraz juchą się oblał i dziw duszy nie zgubił. Do cna miętki naród na oko chłopy, kiej dęby, a spuścisz pięść, to jakbyś w pierzynę trafił, objaśniał z cicha Mateusz. I nieszczęściło się im na podlesiu, krowy im ponopadły. Prawda, nie wiedli za sobą ani jednej. Kobus, mogli powiedzieć. Wyrwał się któryś z chłopaków, ale kłom krzyknął ostro: głupiś, kiej, but. Na paskudnika pozdychały wiadomo, ja, że się pokurczyli stajonej uciechy, ale nikt to już pary nie puścił. Dopiero Kowal przysunąwszy się bliżej rzekł, że się Niemce wyniesły, to już pana dziedzicowa łaska. Bo wolę sprzedać swoim choćby za pół darmo, zapewniał gorąco, prawiąc różniście, rozpowiadając, jak to on i jego dziady i pradziady. Zawsze jedno trzymali z chłopami, zawsze szli razem. Na to sikora prześmiechnął się i powiedział z cicha: Tak mi to stary dziedzic kazali wypisać na plecach batami, że jeszcze dobrze baczę. Ale dziedzic jakby nie dosłyszał, powiadając właśnie, co to zażył kłopotów, aby się jenom miemców pozbyć. Ości, co go słuchali przytakując politycznie, ale swoje, myśląc o tych jego dobrościach dla chłopskiego narodu. Dobrodzieje znaku nie zrobi, choć z jajka uleje, mamrotał sikora, że go kłom trącałbych zaprzestał. I tak społecznie basowali kiej jakiś księżyk w białej komży i stacą w ręku, jął się ku nim przepychać. Cie, widzi mi się, że to ja się organistów. Zawołał któryś. Juści, co to był Jasio? Jeno już ubrany po księżemu i zbierał na kościół, co łaska. Witał się ze wszystkimi, pozdrawiał i silnie kwestował. Znali go bowiem i nijako było się wykręcać od ochwiary. To każdy supłał z węzełków ten grosz jakiś, a często gęsto i ta złotówka zabrzęczała u miedziaki. Dziedzic rzucił rubla. Zaś dziedziczki sypnęły srebrem, a Jasio, spocony, czerwony ze zmęczenia i radosny wielce, zbierał niestrudzenie po całym cmentarzu, nie przepuszczając nikomu i nikomu też nie żałując tego dobrego słowa. A natknąwszy się na Hankę, pozdrowił ją tak poczciwie, że całe czterdzieści groszy położyła. Zaś, kiedy przystanął przed Jagusią i zabrzęknął w tace, podniosła oczy, jakby zdrętwiała ze zdumienia. On też z się pomieszał, rzekł ni to i owo i prędko poszedł dalej. Nawet zapomniała dać ofiarę, a jeno patrzała za nim i patrzała, boć bo prosto wydał się jej jako ten świątek, co go wymalowali w bocznym ołtarzu. Takusi młody, smukły i śliczny. Jakby ją urzekł tymi jarzącymi ślepiami, że próżno tarła oczy i żegnała się raz po raz. Nie pomogło. Organiściak jeno, a jak się to wybrał galancie, matka się też puszy jej ten indor. Już od wielkiej nocy jest w tych księżych szkołach. Prowość go sprowadził na odpust do pomocy. Stary sknerzy i z ludzi zdziera, ale na niego nie żałuje. Juści, bo to nie honor, jak księdzem ostanie, ale i profit miał będzie. Szeptali dookoła, jeno coś, Jaguś niczego nie słyszała, wodząc za nim oczami, Kaj się tylko poruszył. Właśnie i suma się skończyła. Jeszcze z ambony ksiądz wygłaszał zapowiedzie i wypominki, ale już naród zwolna odpływał. I dziady podniosły jękliwe głosy, a całym chórem miały wyciągać skamląc proszalne pieśni. Hanka też ruszyła ku wyjściu gdy przecisnęła się do niej balcerkówna z wielką nowiną wiecie, trzepała z Ziejana a to spadły zapowiedzie Szymka Dominikowej z Nastusią no no a cóż na to powiedzą Dominikowa a cóż by udry na udry pójdzie ze synem nie poradzi Szymek w swoim prawie i lata też ma nie zgorsze się tam zrobi piekło nie zgorsze wyrzekła Jagustynka – Mało to i tak, Swarów, mało obrazy boskiej – westchnęła Hanka. – Słyszeliście to już o wójcie? – zagadnęła Płoszkowa, niosąc po bok niej swój brzuch spaśny i tłustą, czerwoną gębę. – Dyć tyle miałam z pochówkiem i tylach nacięgiem nowych turbacji, że ani wiem, co się tam na wsi wyprawia. – A to starszy mówił mojemu, jako w kasie brakuje dużo – Wójt już lata po ludziach i skamle o pożyczki, aby choć chyla tyla zebrać, bo leda dzień przyjdzie śledztwo. Nieszczek ojciec mówili, co na tym skończyć się musi. Wynosił się, puszył, przewodził, a teraz zapłaci za swoje państwo. To mogą mu zabrać gospodarkę? A mogą, zaś kiej by nie chwaciło, to se resztę odsiedzi w kryminale. Gadała Jagustynka. Używał Jucha, niechże teraz pokutuje. Dziwno mi też było, co nawet na pogrzebie się nie pokazał. Cóż mu to Boryna, kiej on z wdową przyjacielstwo trzyma? Przycichły, bo tuż przed nimi jawiła się Jaguś prowadząca matkę. Stara szła przygarbiona i z przewiązanymi jeszcze oczami, ale Jagustynka nie przepuściła okazji. Kiedyś szymkowe wesele, ani się kto spodział, co dzisiaj spadną sambony. Jości trudno chłopakowi wzbronić, kiej mu już obmierzły dziewczynę roboty. Nastusia go teraz wyreczy, dojadała z prześmiechem. Dominikowa sprostowała się nagle i twardo rzekła: Prowadź jak uś, prędzej prowadź, bo me jeszcze ugryzie ta suka. I poszła śpiesznie, jakby uciekając. A Płoszkowa zaśmiała się cicho. Niby to ślepa, a nie zgorzej obaczyła. Ślepa, ale jeszcze trafi do szymkowych kudłów. Boże, broń by się i do drugich nie dorwała. Jagustynka już nie odrzekła. Ścisk przy tym zapanował przed wrótniami, że Hanka się zgubiła, ostając kajś za wszystkimi. Ale nawet była temu rada, gdyż obrzydły jej te niepoczciwe dogryzania. Jela też spokojnie rozdawać dziadom po dwa grosze, nie przepuszczając ani jednego, zaś temu ślepemu, z psem wetknęła całą dziesiątkę i rzekła, przyjdźcie do nas na obiad, dziadku, do Borynów. Dziad podniósł głowę i wytrzeszczył ślepe oczy. Antkowa, widzi mi się, Bóg zapłać. Przyletę już ci, co przyletę. Zawrótniami było już nieco luźniej, ale i tam siedziały dziady we dwa rzędy, czyniąc szeroką ulicę i wykrzykując na różne sposoby. A na samym końcu klęczał jakiś młody z zielonym daszkiem na oczach, przegrywał na skrzypicy i śpiewał pieśni o królach i dawnych czasach, że całą kupą stali dookoła niego, a częsty grosz sypał mu się do czapy. Hanka przystanęła pod cmentarzem, rozglądając się za Juską. I najniespodziewaniej natknęła się oczami na swego ojca. Siedział se w rządku między dziadami, rękę wyciągał do przechodniów i jękliwie skamłał o wspomożenie. Jakby ją kto pchnął nożem, ale myślała zrazu, że się jej przywidziało. Przetarła oczy raz i drugi. On ci to był jednak. On. Ojciec między dziadami, Jezus. Dziw, że się nie spaliła ze wstydu. Nasunęła chustkę Barzej na czoło i przebrała się do niego z tyłu odwozów, pod którymi siedział. Co wy robicie najlepszego? Co? Jęknęła, przykucnąwszy za nim, bych się chronić od ludzkich oczu. Anu, jadyć. chodźcie mi zaraz do domu Jezu, taki wstyd chodźcie. Nie pude, już to sobie zdawna dawna umyśliłem, co wama mam ciężyć, kiej dobre ludzie wspomogą. We światce pociągnę z drugimi, święte miejsca obaczę, co nowego się przewiem. Jeszcze wama spory grosz przyniesę, naści złotówkę, kup jakiego cudaka la Pietrusia, kup. Chyciła go ostro za kołnierz i prawie wywlekła między wozy. Zaraz mi do domu: że to wstydu nie macie. Puśćmy, bo się ozgniewam. Rzućcie te torebeczki prędko, żeby kto nie obaczył. To zrobię, co mi się jeno spodoba i juści. Wstydał się, bedek, komu głód kumą temu torba matką. Wyrwał się naraz, wpadł pomiędzy wozy a konie i przepadł. Nie sposób było go szukać i naleźć w takim tłoku, jaki się uczynił na placu przed kościołem. Słońce przypiekało, ja, że się człowiek łuskał ze skóry, kurz zapierał piersi, a naród, chociaż zmęczony i zgrzany do ostatniej nitki, miętosił się radośnie i kotłował, jakoby w tym rozbełkotanym wrzątku. Katarynka wygrywała rozgłośnie na całą wieś. Dziady wyciągały po swojemu, dzieci gwizdały na glinianych kuraskach, Naszczekiwały psy i konie gryzły się i kwiczały, że to muchy były dzisiaj bażej naprzykrzone. Zaś każdy człowiek gadał z osobna, przekrzykiwał do znajomków, stowarzyszał się i cisnął do kramów, przy których wrzało jak w ulu i podnosiły się dziełszyne piski. Budy ze świętościami, jarze się chwiały od babiego naporu. Niemniejszy był tłok, kaj przedawali kiełbasy wiszące na drążkach, niby te grubachne postronki, gdzie znów kupczyli chlebem, a kukiełkami. Kaj Żyd nawoływał do cukierków, zaś jeszcze indziej nawet wstęgi wiewały spod płóciennych daszków i bicze przeróżnych paciorków, a wszędzie był niepomierny gniot, harmider i wrzaski, kieby w jakiej burznicy. Przeszło dobrych parę pacierzów, nim naród jął się nieco uspokoić i przycichać. To pociągnął do kaczmy, kto już zabierał się do domu, a drudzy zmorzeni z piekotą i utrudzeniem rozkładali się w cieniu wozów nad stawem, to w sadach i podwórzach, by se podjeść i odpocząć. Rozprażone przy południe tak już doskwierało, że dychać nie było czym, a pokrótce i gwarzyć nie chciało się nikomu, ni nawet ruchać jako tym drzewom pomdlałem w żarze. A że przy tymi wieś zasiadła do misek, to się już prawie całkiem uspokoiły. Jeno, co tam dzieci podniosły wrzaski, kaj śnieka i konie szarpnęły przy wozach. Zaś na plebanii proboszcz wyprawiał obiad dla księży i dziedziców. Przez wywarte okna widniały głowy, płynął gwary rozmów i roznosiły się brzęki, śmiechy, a takie zapachy, a że nie jeden ślinkę łykał z onych smaków. Jamroż wystrojony odświętnie, w mentalach, na piersiach, Kręcił się cięgiem w sieniach, a często gęsto na ganek wybiegał z krzykiem. Nie pójdziesz jucho stąd, to kijem cię złoje, że popamiętasz. Ale nie mogąc się ognać z bereźnikom, które jako te wróble obsiadły sztachety, a śmielsze nawet już pod okna się przebierały, to jeno przegrażał księżem cybuchem, a wyklinał. Nadeszła na to Hanka, przystając przy furcie. Szukacie to kogo? Zapytał, kusztykając do niej, Nie widzieliście kaj mojego ojca? Bylicy, gorąc, że niech Bóg broni, to pewnikiem śpisę, kajś w cieniu, te jedrona pałka krzyknął znowu i pogonił za chłopakiem. A Hanka, strapiona wielce poszła już prosto do domu i rozpowiedziała o wszystkim siostrze, która przyszła na obiad, ale Weronka jeno wzruszyła ramionami. Korona muzełba nie spadnie, że przystał do dziadów. A co nam będzie lekciej, to lekciej, nie takie jano skończyły pod kościołem. Jezus, taki wstyd! Żeby rodzony ojciec na żebrach, a co antek na to powie? Dopiero ludzie wezmą nas na ozory i powiedzą, żeśmy go wygnały poproszonemu. A niech szczekają, co im się podoba, pyskować na drugiego każdy poradzi, ale do pomocy nikt nie skory. Ja nie dopuszczę, żeby ojciec mieli dziadować. To go se sprowadź do chałupy i żyw, kieś taka honorna. A sprowadzę. Już mu tej łyżki strawy żałujesz juści, teraz miarkuje, coś go do tego sama przyniewoliła. Przelewa się to u mnie, czy co? Dzieciom to pewnie odejmę od gęby, a jemu dam. Należy mu się wycuk od ciebie, nie baczysz? Jak nie mam, to zjelic sobie nie wypruje, a wyprój i daj, ojciec pierwszy. Nieraz mi się skarżył, że go głodem możesz i o świnie więcej dbasz, nieźli o niego. Prawda była, już ci ojca może głodem, a sama to se używam kiej dziedziczka. Tak się ano wypasłam. Co mi już kiecka z biedar zlatuje i ledwie kulasami powłócze. Na borki jeno żyjemy. Nie pleć. Myślałby kto, że i prawda. A prawda, żeby nie Jankiel, to by nawet tych ziemniaków ze solą zabrakło. Jości syty głodnemu nigdy nie zawierzy. Gadała na wpół z płaczem, a coraz żałośniej, gdy wtoczył się w opłotki dziad prowadzony przez pieska. Siadajcie se pod chałupą. Zwróciła się do Hanka, krzątając się kolobiadu. obiadu. Przysiadł na przyźbie, kule odłożył, pieska puścił na wolę i pociągał nohalem, miarkując, żali już jedzą i w której stronie. Właśnie byli zasiadali do obiadu pod drzewami. Hanka wyłożyła jadło na miski, że szeroko rozniosły się posmaki. – Kasza ze słoniną? Dobra rzecz, niech wama pójdzie na zdrowie – Mruczał dziad, wietrząc zapachy i oblizując się łakomie. Pojadali zwolna, przedmuchując każdą łyżkę strawy. Łapa kręcił się z cichym skowytem, a dziadowski piesek ziajał z wywieszonym ozorem pod ścianą. Spiekota bowiem była straszna, nawet cienie nie ochraniały dziw się wszystko nie roztopiło, a w tej nagrzanej i sennej cichości jeno łyżki skrzybotały. A niekiedy Kajś pod strzechą zaświegotała jaskółka. By tak z miseczkę kwaszonego mleka dla ochłody, westchnął dziad. Zarno wam przyniesę, spokoiła go Józka. Dużoście dzisiaj wykrzyczeli? Zapytał Pietrek, ciągnąc ospale łyżkę. Zmiłuj się, panie nad grzesznym, ja nie pamiętaj im dziadowskiej krzywdy. Bogać ta wiele, które dziada obaczy, to w niebo pilnie patrzy, albo skręca, ostaje. Zaś inszy wysuple ten grosz, jaki a ja radby wziął resztę z dziesiątki. Z głodu przyjdzie zdychać. Dla wszystkich latość ciężki przednówek, szepnęła Weronka. Prawda, ale na gorzałkę to nikomu nie zbraknie. Juska wetknęła mu w garść Michę. Jął skwapliwie pojadać. Powiedali na cmentarzu ozwał się znowu, co lipce mają się dzisiaj godzić z dziedzicem, prawda to? Dostaną co im się należy, to może się i ugodzą, rzekła Hanka. A miemce się już wyniesły, wiecie? wyrwał się Witek. Żeby ich mrówka zdusiła zaklął, wytrząsając pięścią. To i was pokrzywdzili? Zaszedłem do nich wczoraj z wieczora, to me psami wyszczuli, heretyki, ścierwy, psie nasienia. Pono lipczaki takim dopiekali, że musiałem uciekać. Ze skóry bym takich obłupiał do żywego mięsa. Pogadywał silnie, wygarniając z miski, a skończywszy napasł swojego pieska i ją się dźwigać z przyśby. Żniwna pora, to pilno wam do roboty, zaśmiał się Pietrek. A pilno. Łoni było nas na odpuście sześciu wszystkiego, a dzisiaj za trzy mędle się wydziera, ja że uszy puchną. A przyjdźcie na noc, zapraszała Juska. Niech ci Jezus da zdrowie, co pamiętasz o sierocie. Sierota jucha, a kałdun to już ledwie udźwignie, przekpiwał Pietrek, patrząc jak się toczył środkiem drogi. Grubachny kiej kłoda i kijaszkiem macał przeszkody. Chałupa też wkrótce opustoszała. Kto przyległ w cieniu, by się przespać, to już chrapał, a reszta poszła na odpust. Przedzwonili na nieszpór. Słońce się już galancie kłoniło ku zachodowi, upał jakby ździebko sfolżał, to chociaż jeszcze sporo wypoczywało pod chałupami, ale już coraz więcej ludzi schodziło się na plac przed kościołem pomiędzy kramy i budy. Józka poniesła się z dziełchami kupować obrazki, a głównie by się napatrzeć do syta owym wstęgą, paciorkom i drugim cudom odpustowym. Katarynka znowu zagrała. Dziady jeły posobnie wyciągać, brzękając w miseczki, a gwary podnosiły się zwolna, przepełniając całą wieś, że huczało, jakoby w tym ulu przed wyrojem. Każden bowiem był syty i wypoczęty, to rad się stowarzyszał, a cieszył społecznie. Kto porezał z przyjacióły, kto jeno ślepie na wszyćko roztwierał szeroko, kto się aby cisnął, kaj się drugie cisnęły, kto ino na ten kieliszek pociągał z kumami, którym zaś szedł do kościoła, lebo i siedział gdzieś i w cieniu, deliberując o różnościach, a wszystkich zarówno rozpierała jednaka radosna lubość odpustowania. I nie dziwota. Jakże, toć każdy wymodlił się i nawzdychał do woli, napatrzył onym po złotom, światłom, obrazom i innym świętościom. Wypłakał się rzetelnie, nasłuchał organów i śpiewań, a jakby się cały wykąpał w onym świecie, duszę oczyścił, a skrzepił. Narodu różnego zobaczył, wspominków nazbierał i zbył się chociaż na ten dzień jeden wszelakich turbacji. To i obyczajnie, co gospodarze najpierwsze, czy biedota, komorniki, czy proste dziadygi, a wszystko się weseliło pospólnie, czyniąc taki rozgważony i rozkolebany gąszcz kolekramów, że i przecisnąć się tam było niełacno. A już ci, co najrozgłośniej gadały kobiety, gnietąc się jedna przez drugą do but, aby chociaż się dotknąć i napatrzyć o nich śliczności. Szymek by właśnie kupił na stusi bursztyny, wstęgów i chustkę czerwoną. Przystroiła się zaraz i chodzili od kramu do kramu, trzymając się w pół, radośni, wielce, jakby pijani uciechą. Łaziła z nimi Józka, targując jeno i oglądając różności porozkładane na stołach. A coraz i z żałosnym wzdychaniem przeliczała tę swoją mizerną złotówczynę. Jagusia plątała się kajś niedaleko od nich, udając, że nie spostrzega brata. Chodziła sama. Dziwnie smutna i zgnębiona. Nie cieszyły jej dzisiaj Ni te rozwiane wstęgi, Ni granie Katarynki, Ni ten ścisk i wrzaski. Szła z drugimi porwana tłokiem I tam stawała, kaj insi stawali, Tam dreptała, kaj ją pchali, Nie wiedząc całkiem, po co przyszła I dokąd idzie. Przysunął się do niej Mateusz I szepnął pokornie — Dyć mnie nie goń od siebie — ale odpędzałam cię to kiedy? A bo raz. Nie sklełaś me to, co? Niepoczciwie rzekłeś, to i musiałam. Któż me? My... Przymilkła nagle. się przeciskał się zwolna przez tłumy w jej stronę. I on na odpust. Szepnął Mateusz, wskazując księżyka, który się bronił ze śmiechem, aby go nie całowali po rękach. Jej dziedzicowy syn, jak się to wybrał. Dobrze baczę, jak to jeszcze niedawno wyrywał za krowymi ogonami. A juści, gdzie gdzieby zaś taki krowy pasał, przeczyła niemile dotknięta. Rzekłem, pamiętam, jak go to raz organista sprawił, że krowy puścił w pryczkowy owiec, a sam sobie spałka iść pod gruszą. Jaguś odeszła i chociaż nieśmiało przepychała się ku niemu. Roześmiał się do niej, ale że patrzeli w niego kiej tęczę, odwrócił oczy i nakupiwszy w kramie obrazków, zaczął je rozdawać dziełchom i kto chciał. Stanęła naprzeciw kiej wryta, zapatrzona w niego rozgorzałymi oczami, a z warg czerwonych polał się cichy, lśniący pośmiech, słodziutki niby te miody. Naści Jaguś swoją patronkę, wyrzekł, wtykając jej obrazik. Ręce się ich spotkały i rozbiegły kiej sparzone. Wzdrygnęła się, nie śmiąc ust otworzyć. Mówił jeszcze cosik, ale jakby utonęła w jego oczach i nic prawie nie pomiarkowała. Rozdzieliła ich gęstwa, że schowawszy za gors obrazik, długo toczyła oczami po ludziach. Nie było go już nikaj. Poszedł do kościoła, gdyż przedzwonili na nieszpór, ale ona cięgiem go miała na oczach. Widzi się, kiej ten świątek szepnęła bezwolnie. To też dziełchy dziw za zanim nie pogubią. Głupie nie lapsa kiełbasa obejrzała się prędko. Mateusz stał po bok. Mruknęła ni to, ni owo, chcąc się od niego odczepić, ale szedł nieodstępnie. Długo coś sobie ważyła, że zapytał Jakuś. A co matka, rzekli na Szymkowe zapowiedzie? No cóż, kiej chce się żenić, to niech się żeni, jego wola. Skrzywił się i pytał niespokojnie. Odpiszą mu to jego morgi, co? Ja ta wiem, nie wyznała mi się. Niech się jej spyta. Przystąpił do nich Szymek z Nastusią. Nalazł się skądś i że przystanęli całą kupą, a pierwszy Szymek zaczął. Jakuś matki strony nie trzyma, jakiej się mnie krzywda dzieje. Juści, co za tobą stoi, ale odmieniłeś się przez te czasy. No, no, całkiem kto drugi z ciebie? Dziwiła się, bo stojał przed nią silnie wyelegantowany, prosty, wygolony do czysta, w kapelusie na bakier i w kapocie bieluśkiej, kieby mleko. Nabom się wyrwał z matczynego stojaka. – I lepiej ci teraz na woli – prześmiechała się z jego hardości. – Wypuść ptaszka z garści, to obaczysz. – Zapowiedzie słyszałaś? – Kiedyż ślub? Nastusia przygarnęła się tkliwie, obejmując go w pół. – A za trzy niedziele, jeszcze przed żniwami – szeptała spłoniona. – I choćby w karczmie wyprawia, a matki prosił nie będę. – Masz to już kaj zawieść kobietę? A mam, jakże na drugą stronę do matki się wprowadzę. Szukał po ludziach komornego nie będę, niech mi jeno mój grunt odpiszą, to radę sobie dam. Przechwalał się sierdziście. Pomogę mu, jaguś, we wszystkim pomogę, przytwierdzał Jędrzych. Przeciech i my na stusi we świat gołkiem nie dajemy. Tysiąc złotych dostanie gotowymi pieniędzmi, wyrzekł Mateusz. Kowal odciągnął go na bok, cośik mu szepnął i poleciał. Pogadywali jeszcze co nie bądź, szczególniej Szymek roił se, jak to gospodarzem ostanie, jak se to gruntu przykupi, jak się to chyci ziemi, że pokrótce obaczą, kto on taki. Ja, że Nastusia patrzyła w niego z podziwem. Jędrzyk przytwierdzał jeno, no, Jagusia chodziła oczami po świecie, słysząc piąte przez dziesiąte, zarówno jej tam było jedno. Jaguś, przyjdź do karczmy, będzie dzisiaj muzyka, prosił Mateusz. I karczma dla mnie już nie zabawa, odparła smutnie. Zajrzał w jej oczy przemglone, zacisnął kaszkiet i poleciał, roztrącając ludzi. Przed plebanią natknął się na Tereskę. Hejcie to niesie, zagadnęła lękliwie. Do karczmy kowal zwołuje na narady. — Poszłabym z tobą, nie odganiam cię. Miejsca nie zbraknie, zważ je, no, by cię nie wzięli na ozory, że tak cięgiem za mną uważasz. — I tak my już noszą kiej psy te zdechłą owce. — No to czemu się im dajesz? Zły już był i zniecierpliwiony. — Czemu, nie wiesz to bez co? — zaskarżyła się cichuśko. Szarpnął się i poszedł przodem, że ledwie za nim zdążyła. Już buczyszkiej to ciele, rzucił odwracając się nagle. Nie, nie jeno mi proch wleciał do oka. Jak widzę płakanie, to jakby mek to nożem żgnął. Zrównał się z nią i rzekł dziwnie serdecznie. Naści parę groszy kupse, co na odpuście, a potem przyjdź do karczmy, to potańcujemy. Spojrzała oczami, co to jakby mu do nóg leciały z podzięką. Co mi ta pieniądze, takiś dobry, takiś, szeptała rozpłomieniona. A z wieczora przychodź, przy czasu miał nie będę. Obejrzał się na nią jeszcze z proga, uśmiechnął i wszedł do sieni. W karczmie już była ciasnota i gorąc nie do wytrzymania. W głównej izbie tłoczyło się wiele różnego narodu, przepijając, agwarząc, zaś walkierzy zebrali się co młodsi z lipieckich z kowalem i grzelą, wójtowym bratem na czele. Przyszli też i po niektórzy gospodarze, jak Płoszka, sołty, Skłomp i Adam, stryjeczny Borynów, a nawet się wcisnął Kobus, choć go nikt nie zapraszał. Kiedy Mateusz wszedł, właśnie był grzela, prawił gorąco i kredą coś pisał na stole. Szło o zgodę z dziedzicem, który obiecywał za morgę lasu dać chłopom po cztery na podleskich polach. Na drugie tyle ziemi puścić na spłaty. Chciał nawet borgować drzewo na chałupy. Grzela wykładał wszystko podrobnie i kredą znaczył, jakby się to podzielili ziemią i co by wypadło na każdego. – Dobrze się, co mówię – wołał. – Sprawa czysta jak złoto. – Obiecanka, cacanka, głupiemu radość – mruknął Płoszka. – Szczera prawda, nie obiecanki – Urejenta wszystko nam odpisze. Weź tajno sobie dobrze do głowy. Ty lach na ziemi la narodu. A toć każdemu w lipcach wykroi się nowa gospodarka. Miarkuj tajno sobie. Kowal raz jeszcze powtórzył, co mu był kazał dziedzic powiedzieć. Wysłuchali uważnie, ale nikt to się nie ozwał. Patrzeli jeno w te białe krychy na stole i głęboko deliberowali. Prawda! Sprawa jakiej złoto, ale czy na to komisarz pozwoli, ozwał się pierwszy sołtys, orząc frasobliwie pazurami po kudłach. Musi, jak gromada uchwali, to się urzędów o przyzwoleństwo pytała nie będzie. Zechcemy, to i on musi, zagrzmiał Grzela. Musi i nie musi, a ty się nie wydzieraj. Obacz no, który czy aby starszy nie wącha kaj pod ścianą. Dopiero go widział przedszym kwasem. – objaśnił Mateusz. – A kiedy to dziedzic obiecuje nam odpisać? – zagadnął któryś. – Mówił, co gotów, choćby jutro. Zgodzimy się na jedno, to zaraz odpiszę zaś. Potem o metra rozmierzy, co komu. To już po żniwach można by chycić się tej ziemi, a na jesieni obrobić, jak się patrzy. – Mój Jezus, dopiero to pójdzie robota, no. – Pogadywali gwarnie wesoło jeden przez drugiego radość już ponosiła wszystkich oczy strzelały mocą hardość prostowała grzbiety i same ręce się wyciągały do brania tej ziemi upragnionej nie jeden już podśpiewywał z uciechy i krzykał na żyda o gorzałkę nie jeden pluł trzy po trzy o działach a każdemu roiły się nowe gospodarki bogactwa i radoście Bajdużyli też kiej pijani, śmiejąc się, bijąc pięściami w stoły, a przytupując oginiście. Dopiero to w lipcach nastanie święto. Ej, a jakie zabawy pójdą, a jakie muzyki. I wiele to weselisk odprawi się w zapusty. Dzieł we wsi zabraknie. To se przykupiemy, nie stać do nas. psiach masz. w samogiery jeździł będę. Cicho, no! – zawołał stary płoszka, bijąc pięścią w stół. A to krzyczą kiej te żydy w szabas. Chciałem jeno opowiedzieć, czy aby w tej dziedzicowej obietnicy nie ma jakowego podejścia. Miarkuje ta, co? Przycichli, jakby ich kto znagła oblał zimną wodą. Dopiero po chwili ozwał się sołtys. Ja też nie mogę wyrozumieć, dlaczego taki hojny. Juści, w tym musi być jakieś podejście, bo żeby dawać tylach na ziemi prawie za darmo, ciągnął któryś ze starych. Ale na to porwał się grzela i zakrzyczał. To wam powiem, żeś tak głupie barany i tyla. I znowu ją tłumaczyć i przekładać zapalczywie. Ja, że się spocił, kiej mysz. Kowal też się mełozorem i każdemu z osobna rychtował. Ale stary Płoszka nie dał się przekabacić. Głową jeno kiwał i prześmiechał tak kąśliwie, aż grzela przyskoczył do niego z pięściami, ledwie już powstrzymując złość. — Rzeknijcie swoją prawdę, kiej nasza widzi się wam cygaństwem, a rzekę. Znam dobrze to pieskie nasienie. Znam i mówię waju, nie wiesz ta dziedzicowi. Póki nie będzie czarno na białym, zawsze się naszą krzywdą pasły, to i teraz chcą się na nas pożywić. — Tak miarkujecie, no to się nie gućcie, ale drugim nie przeszkadzajcie — krzyknął na niego kłąb. — Chodziłeś z nimi do boru, to ich stronę i teraz trzymasz. — A chodziłem, a jak będzie potrzeba, to jeszcze pójdę. — A trzyma mnie z nim, jeno, za zgodą, za sprawiedliwością, za całą wsią, bo jeno głupi nie widzi w tym dobrego lalipiec, jeno głupi nie bierze jak dają. – Weź ta wszystkie głupie, popilno wama sprzedać za obertelek całe portki. – Głupie, skoro dziedzic tyle daje, to może i więcej. Zaczęli się przemawiać coraz zapalczywiej, a że i drugie wspomagały kłęba, to zrobił się taki gwaria, że przyleciał Jankiel i sielną flachę gorzały postawił na stole. Sza gospodarze, Sza, niech będzie zgoda, żeby pod lesie były nowe lipce, żeby każdy był pan, wołał, puszczając kieliszek kolejką. Już ci co, wzięli pić, a jeszcze barzej się uważać. Wszyscy już bowiem skłaniali się do zgody, oprócz starego Płoszki. Kowal, który musiał w tym mieć jakiś gruby profit, najgłośniej rozmawiał, rozwodząc się o dziedzicowej poczciwości. Raz po raz stawiał dla całej kompanii to gorzałe, to piwo, to nawet arak z esencją. Cieszyli się tak galancie, co już nie jeden jeno oczy bałuszył i ozorem ledwo ruchał. Zaś kobuz który cały czas pary z gęby nie puścił, ją naraz chytać ludzi za ożydla i krzyczeć. — A komorniki to co, psi pazur i nam się należy ziemia, nie dopuścim do zgody! — po sprawiedliwości być musi, jakże to jeden ledwie już spaśny kałdun dźwignie, a drugi ma zdychać z głodu. Porówno musi być ziemi dla wszystkich, dziedzice, ścierwy, nie jeden gołym zadem łyska, a nozdrze do góry, jakby cięgiem kichał, kołtuniarze zapowietrzone. Krzyczał coraz głośniej i tak nieprzystojnie wszystkim przymawiał, że go wyciepnęli za drzwi ale jeszcze przed karczmą klął i wygrażał. Kompania też nie za długo zaczęła się rozchodzić do domów. Jeno co łapczywsi na uciechę ostali w karczmie, ka już pobrzękiwała muzyka. Właśnie i wieczór się robił. Słońce zapadło za bory i całe niebo stanęło w zorzach, a szczuby zbóż i sadów jakby się pławiły w czerwieni a złocie. Zawiewał wilgotny, pieściwy wiatr, Żaby jeły rechotać, odzywały się przepiórki, a granie koników roztrząsało się po polach jej ten nieustający chrzęst dojrzałych kłosów. Rozjeżdżali się już z odpustu, że jeno wozy turkotały, a kaj niekaj ktoś ich dobrze napity wyśpiewywał rozgłośnie. Przycichły lipca. Pusto się zrobiło przed kościołem, ale jeszcze pod chałupami siedzieli gęsto ludzie zażywając chłodu i wczasów. Cichy zmierzch stawał się na świecie. Mroczniały pola, dale stapiały się już z niebem, wszystko się spokoiło. Śpik zwolna morzył ziemię i obtulał ją ciepłą rosą, zaś ze sadów tryskały kiej niekiej ptasie głosy, jakoby tym wieczornym pacierzem. Bydło wracało z pastwisk. Raz po raz buchały długie, tęskliwe ryki, a rogate łby pokazywały się nad stawem. Rozgorzały ogniami zachodu, jakoby krwawym zarzewiem. Kajś pod młynem baraszkowały z wrzaskiem kąpiące się chłopaki, zaś po obejściach trzęsły się dziełszyne piesneczki to beki owiec, to gęsie gęgoty. Jeno u Borynów było cicho i pusto. Hanka poniesła się z dziećmi do którejś skum. Pietrek się też kajś zapodział, a Jagusia nie pokazała się jeszcze od nieszporów że tylko Józka zwijała się kole wieczornych obrządków. Ślepy dziad siedział w ganku, nastawiał gęby na chłodnawy wiatr, mruczał pacierz, a pilnie nasłuchiwał widkowego bodźka, który kręcił się w podle, rychtując przyczajonym dziobem w jego nogi. — Cie, żebyś skisu z jeden, atomek kujnął! Mruczał, zbierając pod siebie kulasy i machał wielkim różańcem. Bociek odleciał parę kroków i znowu zachodził przemyślnie z boku z wyciągniętym dziobem. Słyszę cię dobrze, już ci się nie dam, jaka to jucha zmyślna, szeptał, ale że w podwórzu rozlegało się granie, to oganiając się kiejniki kiej i różańcem, zasłuchał się w muzyce z lubością. Juzia, a kto tak szczerze żem poli. A Witek wyuczył się od Pietrka i teraz cięgiem dudli, a że uszy puchną. Witek, przestań, a załóż koniczyny źrebakom wrzasnęła. Skrzypki umilkły, zaś dziad coś se umyślił, bo skoro Witek przyleciał pod chałupę, rzekł do niego wielce dobrotliwie. Weź tę dziesiątkę, jakiej tak galancie wyciągasz nutę. Chłopak uradował się ogromnie. A zagrałbyś to i pobożne pieśnie, co? Co i ino posłyszę, to wygram. Ale każda liszka swój ogon chwali, a taką nutę wygrasz, co? I beknął po swojemu piskliwie, a zawodzący. Ale Witek nawet nie dosłuchał. Skrzypki przyniósł, zasiadł po bok i przegrał Rychtyk to samo. A potem rznął insze, jakie tylko słyszał w kościele i tak sprawnie, jaże się dziad zdumiał. Cie, na organistę byłbyś zdatny. Wszystko wygram, wszystko. Nawet i takie dworskie, i takie, co je śpiewają po karczmach przechwalał się rozradowany, wycinając od ucha, jaże kury zagdakały na grzędach, gdy Hanka nadeszła i zaraz go przepędziła, bych jużce pomagał. Docna już ciemniało na świecie. Ostatnie zorze gasły, a wysokie, ciemne niebo rosiło się gwiazdami. Wieś już kładła się spać, jeno od karczmy zalatywały dalekie pokrzyki i brzękliwe głosy muzyki. Hanka siedziała przed gankiem, karmiąc dziecko i pogadując z dziadkiem o tym i owym. Cyganił jucha i się kurzyło, ale nie przeciwiła mu się, myśląc swoje i tęsknie w noc poglądają. Jagna nie wróciła jeszcze. Nie siedziała również i u matki, bo zaraz z wieczora poszła na wieś do dzieł. Jedno co nikiej nie wysiedziała, tak ją cosik ponosiło. Jakby ją kto za włosy wyciągał, że w końcu już sama jedna łaziła po wsi. Długo patrzyła we wody pogasłe i drżące od powiewów, w rozruchane zdziepko cienie, we światła, co leciały z okien na gładź stawu i marły wiada kaj i przez co. Rwało ją gdzieśik, że poleciała za młynarz aż na łąki, a już leżały ciepłe kożuchy białych mgieł i czajki śmigały nad nią z krzykiem. Słuchała wód padających z upustów w czarną gardziel rzeki. Pod olchy wyniosły jakby śpiące, ale ten szum zdał się jej jakimś żałosnym wołaniem i skargą nabrzmiałą płaczem. Uciekła i patrzała w młynarzowe okna, buchające światłem, gwarami, a brzękiem talerzy. Tłukła się od brzega wsi do brzega, jak ta woda obłędna, co ujścia na darmo szuka i nieprzebyte wręby bije żałośnie. Żarło ją cosik, czego by jej wypowiedzieć nie sposób. Ni to był żal, ni to tęsknica, ni to kochanie. A oczy miała pełne suchego żaru, i w sercu wzbierał wrzący, straszny szloch. Nie wiada, dlaczego znalazła się przed plebanią. Jakieś konie pod gankiem biły niecierpliwie kopytami, świeciło się tylko w jednym pokoju. Grali w karty. Napatrzyła się dosyta i poszła opłotkami, które dzieliły kłębową gospodarkę od proboszczowskich ogrodów. Przesuwała się lękliwie pod żywopłotem. Obwisłe gałęzie wisien muskały ją po twarzy z rosiałymi listeczkami. Szła bezwolnie, nie wiedząc, kaj ją niesie, aż niski dom organistów zastąpił jej drogę. Wszystkie cztery okna świeciły i stały otwarte. Przytuliła się w cień pod płot i zajrzała do środka. Organistowie wraz z dziećmi siedzieli pod wiszącą lampą, popijając herbatę. Zaś Jasio chodził po pokoju i coś ich rozpowiadał. Słyszała każde jego słowo, każdy skrzyp podłogi, nieustanne cykanie zegara i nawet ciężkie przysapki organisty. A Jasio takie cudeńka prawił, że niczego nie rozumiała. Patrzyła jeno w niego niby w ten obraz święty, jej miody najsłodsze każdy dźwięk jego głosu. Chodził wciąż i co trochę ginął w głębi mieszkania i co trochę jawił się znów w kręgu światła. Czasem przystawał przy oknie, że wciskała się w płoc strwożona, bych jej nie dojrzał. Ale on jeno w niebo patrzył, pokryte gwiazdami to coś się grzeku la uciechy, że śmiali się, a radość błyskała w twarzach, kiej to słońca. Przesiadł wreszcie po bok matki, a małe siostry jeły mu się drapać na kolana i wieszać na szyi. Tulił ci je poczciwie, huśtał i łaskotał jaże izba zatrzęsła się dziecińskimi śmiechami. Zegar wybił jakąś godzinę i organiścina rzekła powstając. Gadu, gadu, a tobie czas spać, musisz do dnia wyjechać. A może, mamusiu, boże, jaki ten dzień był krótki, westchnął żałośnie. A Jagusinę serce jakby ktoś ścisnął i tak boleśnie... Ja, że same łzy pociekły po twarzy. Ale niedługo wakacje, ozwał się znowu. Ksiądz Regens obiecał, że mnie na jakiś czas zwolni, jeśli nasz proboszcz napisze to do niego. Nie bój się, napiszę już, ja go uproszę, powiedziała matka, zabierając się do słania mu na kanapie wprost okna. Pomagali jej wszyscy, a nawet sam organista przyniósł sporą doinkę i wsunął ją ze śmiechem pod kanapę. Długo się z nim żegnali na odchodny, a już najdłużej matka, która go z płaczem tuliła do piersi a całowała. Śpij, synu, smacznie, śpi dzieciątko. Pacierzy zmówię i zaraz się kładę, mamusiu. Rozeszli się wreszcie. Jak już wiedziała, jak w sąsiedniej izbie chodzili na palcach. Ściszali głosy, przymykali okna i pokrótce cały dom oniemiał i migiem pogrążył się w cichości. Aby jeno nie przeszkadzać Jasiowi. Chciała i ona do domu. Już się była nawet nieco uniesła, ale ją coś jakby przytrzymało za nogi, że nie poradziła oderwać się z miejsca. Więc jeno mocniej przywarła plecami do płota, barzej się skuliła i ostała kiedyś urzeczona, wpatrując się w to ostatnie wywarte i jaśniejące okno. Jasio poczytał nieco na grubej książce. Zaś potem przyklęknął pod oknem, przeżegnał się, złożył ręce do pacierza, podniósł oczy ku niebu i zamodlił się przejmującym szeptem. Noc była głęboka. Niezgłębiona cichość obtulała świat. Gwiazdy mrzyły się na wysokościach, nagrzany, pachnący zwiew pociągał z pól, a niekiedy zaszmerały liście i ptak jakiś zaśpiewał. A Jagusie zaczęło coś ich rozbierać. Serce się tłukło, kiej oszalałe, paliły ją oczy, paliły usta nabrane i same ręce wyciągały się ku niemu. A chociaż się kurczyła w sobie, roztrząsał nią taki dziwny, niezmożony dygot, że wpierała się w płot bezwolnie i z taką mocą, ja że trzasnęła żertka. Jasio wychylił głowę, popatrzył dookoła i znowu się zamodlił. Zaś z nią działo się już coś niepojętego. Takie ognie chodziły jej po kościach i oblewały warem, że dziwnie krzyczała z tej lubej męki. Zobaczyła, kaj jest i ledwie już zipała, tak się w niej wszystko trzęsło i płonęło. Była cała w dreszczach, jej błyskawice kłębiły się w niej jakieś nabrzmiałe, szalone krzyki, jakieś wichry palące ją podnosiły, jakieś straszne pragnienia rozprężały i wyginały. Już chciała się czołgać tam, bliżej niego, by chociaż tknąć ustami tych jego białych rączków, by jeno klęczeć przed nim, a patrzeć z bliska w te gębusie i modlić się jej do tego cudownego obrazu. Nie poruszyła się jednak, bo obleciał ją jakiś dziwny strach i zarazem zgroza. — Jezu mój, Jezu miłosierny! — wyrwał się jej z piersi cichy jęk się powstał, wychylił się cały, jakby patrząc na nią zawołał – kto tam? Zamarła na chwilę. Przytaiła dech, serce przestało bić i jakby zdrętwiała w jakimś świętym strachu. Dusza uwięzła kajś w gardle i pełna szczęsnego niepokoju chwiała się w oczekiwaniu. Ale się jeno popatrzył w opłotki, a niedojrzawszy zamknął okno. Rozebrał się prędko i światło zgasło. Noc spadła na jej duszę ale jeszcze długo siedziała wpatrzona w czarne i nieme okno przejął ją chłód jakby operlił srebrną rosą jej duszę w niebo gdyż wszystko co w niej wrzało skrywie porządliwe i przygasło rozlewając się po niej nieopowiedzianą błogością spłynęła na nią uroczysta Święta cichość, jakby to zadumanie kwiatów przed wschodem słońca, że rozmodliła się pacierzem szczęścia, które nie miał słów, a jeno dziwną słodkość zachwytów, przenajświętsze zdumienie duszy niepojętą radość budzącą się dnia z Wiesnowego i przeplatał się grubymi ziarnami błogich łez, niby tym różańcem łaski pańskiej i dzień czynienia.